Helo, siamai. Nôl ydyn ni nawr, dwi'n paratoi Chorgimwch eto. So, ryseit tro ma, pasta Puttanesca gyda Chorgimwch. So, ffrympan digon fawr a drwchus cymaint tro ma. Tyma bach o lewlewydd i dechrau. Gan ni adio hwn. Ffrympan bydwch fod yn ofnus. Rôl o lewydd, mynd i gweithio'n dda gyda'r pasta beth bynnag. So, gwneud ni beth yn Chorgimwch, lan i chi, fain i chi fan gyda. Ni adio nhw eich ffrympan i dechrau coginio. Ngofiwch am hwn myned, a wedyn gan ni adio bach yn llysiau ni. Wasio yn dechrau gyda wynons a garlleg. So, sisiwch y wynons sy'n yn denau tro yma. Fant o hwn. Da, di gilydd, a wedyn mewn i'r ffrympan. Glof o garlleg. Eto, ni'n jyst ni slisio hwn. Ddim yn i crysio fe, ni ma'n i torri fe'n yn fan iawn. Yna, cymryd eich amser. Hanner clov, os ydy'r clovs yn fawr. Mwyn nhw i'r ffrympan. Pinchad o paprika. Gyna gyniadio bach o ffipr. Fyrst o fi fan hyn nawr, allan o'r jar, wedi pilo am y crôn wedi tynnu bant a'r tops mas. So, torrach yn ystrofedi hir ac yna chunks bach tenna. A gwni adio ffipr cyfan at y ffrympan. Mae rhain nawr wedi coginio mewn ffordd 5,000 metr i dechrau. Tomatoes, cherry tomatoes. Blas, lot yn well i ddefnyddio yn y ryseit yma na beth yw'r tomatoes arferol. Nhw'n lot mwy cryf o'n i blas nhw. So, cwbl o rhain mewn. Lan ar bres nawr, cyn bod ni'n adio ein gwyn. A ffipr bach sydd fi fan hyn nawr yw piquant peppers. Rhai eitha twym, so mae spice yn nhw. Lan i chi sy'n mae'n dod i nhw, i fi'n defnyddio nhw yn hytrach yn defnyddio'r chili. Gallwch chi ddefnyddio'r chili fresh os chi moyn, ond fi lygo rhain, fydden nhw eitha felys, o chi'n cael cic fach. Dim byd rhy gryf, maen nhw eitha gryf sy'n rhy gormod yn yna. Nawr bod y gres wedi codi yn y ffrympan, gyda ni adio 100 ml o gwyn. Tua llwy de o tomato puree. Mae hwnna'n mynd i helpu toffau o saws neu gilydd. Just i orffen wedyn, gymysgedd o olives. Mae'r cerrig wedi tynnu mas, a mae rhain nawr wedi bod yn olew o lewydd dy fi. Mewn nhw yn cyfan, os ydych chi moyn, gallwch chi slisio nhw lawr. Lan i chi fel ych chi moyn byta nhw. I fi licio gael ceg llawn nhw, bod chi'n byta nhw bod crunch fach yn yr olives rhwng trwyddo. Ac yna at ein pasta ni. Fi'n defnyddio stwff gyda bach o cwrl yn fe, mae'n gymryd digon o blas. Mae'n gwrdd, i chi'n moyn disgwyl yn y pasta, bod good surface area yna fe, bod mae'n gymryd y saws mlaen. Lan i chi beth ych chi'n defnyddio, dych chi'n defnyddio spaghetti, tagliatelle, penne, lan i chi. So beth sy'n gael yn y cwbwrt yn iawn. Ac yna, jyst i orffen, bach o basil fresh, Byddwch yn ysgam do hwn, jyst mynd i slisio cwbl o tops bant. Dim yn rhy tenna, chi'n moyn mor gwyrdd yn y llwyddo. Bach o sydd lemon i ddechrau, i orffen. Mewn o hynna. A dyma ni hon yn barod i weini. Hwnnw'n bach nes. Lliwgar iawn. Rwy'n hafedd iawn yn ei edrychiad. Mae'n blasu'n ysgan efo'n gret. Yna, just i orffen. Bach o crôn. Lemon fresh. Cofiwch cadw troi y lemon, ddim gormod o'r gwyn yn mynd mewn, hwnna sy'n a blas chwerw yn y fe. A dyna chi, pasta Puttanesca gyda Chorgimwch.